Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Сэһэн сирэ биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Быйыл дойдуга наставник уонна педагог сыла. Онон бүгүн мин биэриибэр ыҥырдым Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, элбэх оҕо аймаҕы ырыа эйгэтигэр уһуйбут, угуйбут Мария Сергеевна Семенованы. Мария Сергеевна, ыҥырыылына судья кэлбиккэр барҕа махтал. Дьэ уонна эйигин бу айар үлэҥ 35 сыллаах үбүлүөйүнэн, онуттан этэргэ дылы быйыл педагог уонна наставник кыла диэтибит. Онон ыҥырыыбын уонна судья кэлбиккэр махтанабын. Чэ, кэпсэтиибин уонна хаҕалыаххайыҥ. Олоҥхо дойдута Сунтаар курдук ыраах сиртэн дьэ айаннаан кэллиҥ. Онон дьэ кэпсэтиибитин хаҕалыаҕыҥ. Эн бэйэҥ олохтоох Сунтааргын да? Мин Элгээйибин. Олохтоох. Элгээйигэ төрөөбүтүм. Где родился, там и пригодился диэби курдук. Ол төрөөбүт сирбэр. Үлэлии сылдьабын. Отой төрөөбүт сирбиттэн тэйбэккэ. Оччотугар дьоҥҥун билиһиннэрэ түс эрэ. Кимтэн кииннээх хантан хааннаах буоларгын? Мин соҕотох ийэ оҕотобун. Ийэлээхпин эрэ. Бииргэ төрөөбүттэрим суох, аҕам суох, ийэбинээн оннук бата сыһан улааппыт оҕобун. Мамам эт кутуругум диэн ааттыыр этэ. Оҕолор күлүү гынаннар жирафа маматын эмэ батыа сылдьар дииллэр этэ. Оннук баты сыа сылдьар этибит. Ол уһунун бэккин Уһуммун уонна постоянно мамам баты сылдьабын. Уонна оҕолортон куруук биир төбө үрдүкпүн мин. Вообще дьааһылаттан аҕалаан. Ол иһин. Ата ийэҥ билигин суох да? Ийэм хомойуох иһин суох, ыалдьан барбыта. Дьэ баара буоллар наһаа үөрүө этэ. Ити хаһан барбыта эн оттон улааппыкын кэннэ дуу эбитэр Үлэһит буолбутум кэннэ. Уже мин үлэлээн, уже хитиһиилээх үлэлиирбинин көрбүтэ, уже астынар этэ. Баҕа санаата туолан, дьэ дьоҥҥо кэпсиирин этэ, дьэ мин кыһым инник үлэлиир, маннык үлэлиир. 10 чаһыл буолла суох буолбута. Уонна то бу музыкант буолар баҕа санаа киниэнэ дьи. Тоҕо мии музыкант гына хатыырый дии саныыр этим эһэм. Уонна дьэ киһиэхэ барыта эрэ кэпсиир. Мин оҕом маннык музыкальнай, инник музыкальнай. Өссө түһээбит үһүбүн. Түһээтэхпинэ ыйга тахсан олорон ол музыкант буолбуппун түһээтим диир үһүбүн. Мама бар, оҕо сылдьан. Оны киһиэхэ барыта эрэ кэпсиириттэн кыйахаана ханыыр этим. Кому это интересно дии ханыыр этим. Туо да киһиэхэ барыта эрэ кэпсиирий диэн. Ото бэйэҕэр упсинан музыкант буолар баҕа санаа баара дуу, ол ийэҥ эйиҥ хадда программалаабыт курдук буолар дуу? Ийэм программалаабыта. Миэхэ оннук санаа суох этэ. Мин оннук музыкальный бынна дии санаабат этим, обычный оҕобун дии саныыр этим. Интернатка улааппытым. Били ийэм повар, ол иһин сарсыарда түөккэ туран үлэлии барар этэ. Ону оҕотоҕун дьиэҕэ хаалба хаалымаары ытаа да ытаа. Биир күн хаардаах кыһыҥҥы хаарга атахыынньа хыссыыбыт этим. Ол кэнтэн ылан тараччы тутан ылан интернатка уган кэбиспитэ. Мама. Аха. Ол иһин буолла интернатка олорон били оҕолор бары биир халыып интернатка. Эн кимтэн да уһулуччу буолбатаххын, урукку советское воспитание оннук этэ да. Ол иһин мин музыкальный бинин дии санаабат этим. Билбэт этим. Ото ийэҥ бэйэтэ төһө ырыаһыт этэй? Эбэтэр баар киниттэн бэриллибит эбэтэр эн бу аҥарды сии оҕотобун диэтин. Аҕаҕын олох өйдөөбөккүн. Мин аҕам була армян үһү. Армян билэбин, хартыската баар, аата биллэр. Ону буллаана ийэм ийэ оҕото буолан улин олох атын дии аха. Аха, ол армяннартан да бэриллибит буолуон сөп, уонна мин аймахтарым бар музыкальныйдар. Бар музыкальныйдар бар ыллыыллар би дьиэ иһигэр. Музыкант буолбут онтон ийэм утуйаһытан ыллыыр этэ. Маннык көннөрү сыдьан ыллаатаҕына буллан хаддары иһинэн таһынан халыйар игин этэ Но утуйаһытан наһаа үчүгэй ыллыыр наһаа үчүгэй куоластаах этэ. Биир да Егор Неустроев кэлэ сылдьан хөхпүтэ. Түүн куттан аят мамам ыллыаҕа диэбитим. Онтон хасырда турама дьэ дьикти да. Наһаа үчүгэй ыллыр ди мама ити устуоххун игин диэбитэ. Онно олоһаҕа он сылдьан эме үөрэнэн аалабын ба күнээйи ээ үөрэнэн хаалбыппын. Күнээйи ыллыыр ыллыыр түүн. Ону чахчы устуллуохтаах эбит. Киһи били өйдөөбөт эдэрин дьон. Кини отута ана минээн ылдыр дөбүтэр утуйаһатан. Утуйаһатан бэйэтэ да өйдөөбөт. Ээ балыыҥкалаамаҥ диир. Маама дьэ түүнү баһыллаатыҥ тойдуҥ диэбит ба. Наһаа үчүгэй куоластааххын диэбит ону. Кыйахан эрэ этэ. Ымыалаамаҥ күлүү гынаҕыт диир этэ. Атаак дьэ утуйаһатан ыллыыр этэ. Үчүгэй ба куоластаах этэ. Аҕабын истэн билэбин диэтэ. То билсэ хатаабатаҕын да бэйэн кэнники улаатан бараҥҥын. Эбэтэр була хатаабатаҕын дуу. Дьэ биирдэ төбөбөр оскуома киирбит курдук «Жди меня» бары ханнык передача бар? «Жди меня». «Жди меня» уруйбутум ээ. Онтон буоллаана Арзини курортка врач этэ диэбитэ эһэп. Онно эмиэ уруйбутум. Эһиэхэ маннык врач үлэлээбитэ дуо баччаһыллаахха эйин диэбиппин наһаа элбэх курорт баар эбит Арзинига корпустара отуччаду хасту. Онно хас эрэ сыллаахха ким эрэ үлэлээбитин биһиэйэх оннук информация кыайан булан биэрбэппит диэбиттэрэ. Баҕарбытым эдьиҥэ буолуохпун. Баар бииргэ төрөөбүттэрдээҕим буолуо. Ол врач папабын да биссиэхпин сөп этэ. Кэлин өйдөммүтүм. Мамам уже суох буолбутун кэннэ, мамам архивын хаһыйдьан ол санаторнай книжкатын булбутум. Уонна бу маннык онтун кытта ыталаабытым. Ону оче ол ханнык эрэ хаха иһириттэн ким эрэ ыыппытыгар наадыйбаттар буоллаачы улаханнык. Оттон четвер оскуола кэннэ ханна туттарса бардын? Музыкальное училище. Манна Дьокуускайга. Бу Марк Николаевич Жирков аатынан. Музыкальная школа үөрэммитим Элгээйигэ. Аҕыс сылы быһа үөрэммитим. Эн пианистка буолаҕын диэн уже били мандык миин хайаан кэбиспиттэрэ. Программалаан кэбиспиттэрэ. Мин врач буолуохпун баҕарар этим. Оттон аҕаҕыттан ол бэрилиннэҕэ дии. Уонна киһи да күлүөх. Билиҥҥээҥи дылы дьону эмтиирбин аҕай, дьэ хүбэлиибин аҕай. Онтуҥа дьип болоннук быһылаах дьоннук эмтэниэхтээххин диибин. Оны тэрилтэбэр ырцыап хоруйабын үлэһиттэрбэр. Уонна тэрилтэн бэчээтин туруораман баран аптекаттан эмтэ ыл дии дьүкүнсэбиппа. Мария Сергеевна бартын билэр дьэ тугу иһэбин ханнык таблетканы иһэбин дииллэр. Ону энниктиибинэ. Аҕабыттан кэлбитэ буолуо. Уонна ол туох медицинскэй литератураны игин наһаа сөбүлээн ааҕабын. Оҕор дэхпиттэн. Оттон ийэҥ туох идэлээх этэ диэтиҥ? Мам повар. Повар, повар дьиэлээнэ диэн дьэ интернаттар билэллэр, интернат оҕолоро. Үйэтин тухары интернат көлөлөөбүтэ чурдунтан тахсаһыл буолуо. Шеф-повар этэ. Дьэ, өчөтүгэр дьэ музыкальный училище кэллин, үөрэнэн бүтэрдиҥ. Уоннаттан анал бу идэлээх музыкант буолан уоннаттан халгыы дойдугар өчөтүгэр үөрэтэ бардыҥ да? Майаҕанаабыттара. Маҥнай. Майаҕанаабыттара. Ону боллаана мамам, ийэм, мамам диибинчэ былыргылыаха. Мамам барахсан эйин кытта майаҕа көһөн кэлэбин диэбитэ. Ону оо хайдах сыгааннар курдугун батысыа дьиэхпытый диэн бараммын Элгээйигэ барбытым. Э маама бар, дойду бар барабын диэммин. Уонна оннук хаалбытым. Үлэлии түһэн баран баар атын сирдэргэ үлэлиэм, атын дойдулары көрүөм дии санаабытым эрээри чаһуох оннук хаалбытым. Бу оҕолору дьарыктааһын туһунан кэпсэтиэххэйиҥ. Мин идэбинэн пианисткабын. Фортепиано кылааһын учууталабын. Ол гынан баран ырыанын haa сөбүлүүбүн оҕо эрдэхпиттэн. Просто фортепианоҕа дьиэбэр, кып-кыра дьиэбэр түннэр ыллыыр этим фортепианоҕа. Доҕоһоллу, доҕоһоллу. Ол иһин ол үлэһит буолан тиийэн бараммын, бу оҕолор ыллатыахха наада дуу диэммин, бастакы фортепиано набордаабыт оҕолорбун ыллатан саҕалаабытым. Сулусчаана диэн виатери биппит кэргэмминээн, кыргыттартан. Эп, онтон ол оҕолорум аны наһаа үчүгэй колоска арааран ыллыыллар. Колоска араара обожаю. Били туох грузинская, армянская ханым оонньуур быһылаах Мен дағы булбатах дии. Просто балдею хепте элбэх колостаах ыллаантан. Онтон ол оҕолорум наһаа үчүгэй ыллаан табыллыбыттартан эр ыламмын оннук саҕалаабытым. Бэйэм просто үлэм кэнниттэн оннук хоббим курдук. Оннук ыллатаһыртахпына дуолан папата уолум эмиэ ыллыыр быһылаах диэн хиэтэн киллэрбитэ кулуупка. Оччотугу ити кыра Ваня Трофимов. Ваня Трофимов. Оччотугу кини Ваня. Ваня. Ити кулунчугу ыллыыр оҕобут. Ити кулунчугу ыллыыр оҕобут. Ону мин ол хиэтэн киллэрбитигэр үчүгэйдик ыллыыр оҕо да диэн билбэт этим. Билбэтэҕим. Ыллыыр ыллыыр. Музыкальный музыкальный. Тоҕо диэтэххэ ол хаҕанана үчүгэйдик ыллыыр оҕолорум элбэхтэр этэ. Кэргэнэ Анита. Ол звезда это ол хаҕана Анита Щебатигыллыр, Уля Попова диэн бар, Света Секова, Юлия Ушницкая бар Щебатигыллыр оҕолордоохпун. Ол быһыгар ол мин ол Ваням үчүгэйдик билбэппин. Оны Татьяна Афанасьевна Гоголева эппит Хабынаха үчүгэй оҕо сылдьар диэн. Полярныйга киирэммит кулунчугуллаабыппыт. Дьон или хабанылан Татьяна Афанасьевна биһини маннык оротолон таһарбыт. Олох бүтүн саха һиригэр биллэр гына оҥордо диye. Уонна оҕолор ол үчүгэй баччык ыллатабын да дии санаабаппын просто. Ол дьэ ырыаһын хайдах таллын дьэ бу Кырачаан Ваняҕа дьэ бу кулунчугу бэйэн талан ылаҕын Кулунчугу да аҕата. Аҕата хас көрдөөн аайы этэр. Да кулунчук диэн ырыа баар этэ. Ханна эрэ истибитим дуу диир. Ону мин вообще билбэппин диибин. Оччоҕо түһээбиппин быһылаах диир. Онтон он Калиста Афанасьевнаҕа эппит Пахомова Калиста Афанасьевна диэн мелодистка ырыаларын ыллаан биһиги дуолана элбэх ырыатын ыллаабыта. Киниэхэ эппит кулунчук диэн ырыата ай диэн. Ону миэ Калиста Афанасьевна кэпсээбит ээ. Арай оһох оттоорубун маннык оһох күөдьүтэ гынаары маннык туора кумаахы ыһытар диир. Ылбытым буолааны Калистрат Еремеев кулунчук диэн хоһоон илдьэр диир. Эй, хаты бу кулунчук диэн хоһоон баар эбитчи, манна айыахха диэн онно айдым диэбитэ. Оннук бар буолан хаалбыт. Эти дуолан аҕата, отой настаивайдаан, кулунчук да кулунчук диэн төбөтүгэр киирэн хаалбыт. Ами дьикти туора бардаах киһи онтубут. Онон наһаа үчүгэй куоластаах дуолан аҕата. Мин билэбин хеп дуоланнаары үчүгэй куоластаах. Өссө дии. Аха. Ылла таһатыыбын отой ни в какую буолбат. Эҥ ырастан бар. Киниэхэ эмиэ аҕатыттан бэрилиннэҕэ диэттэн. Явно аҕатыттан бэриллибит. Аҕатын өттүттэн, аҕатын өттүлэрэ барыллыллар. Ырыһыттар элбэхтэр, мелодисиин ол бар. Хоннук тахсыбыта. Сөп. Ити эн иитиллээччилэргиттэн биирдэстэрэ өссө дьаһалгыы чэ Юана диэн эмиэ үрдээҕин киэҥник билиннэ диэ. Биһиги үрдэл эмиэ национальный бириэмийэбитигэр элбэхтик чэ номинация киирбит ырыаһыт буллаҕа. Юана Дамисолька солистката. Дамисулька ба эмиэ эн Дамисолька эмиэ мин оҕолорум. Ити оҕолору хитти салты син класстан ыларын били ыллыы охсо түһэммэ баран хаалаларын иһин кэһэйэммин Домисолькалары давай кыра оҕолору набордуха диэммин алталаах, эттэлээх, биэстээх, даже түөттээх кыс бар этэ. Набордаабытым. Инньэ гынан домисолькалары уонтан тахса ыллаппытым. Онон өр байыр чиэр буоллахха били таһымнар үрдүүр бу. Ол домисолька моҕото диити. Миэхэ биэстээр ыллыы кэлбитэ. Хытыы баҕайы мин икпай кыыс. Отой моя правая левая рука диэбит курдук билигин да оннук. Хаамай поддержкалыыр оҕом миигин. Уонна самостоятельнай баай этэ, ответственный баай оҕо этэ, кып-кыра оҕо эрээри. Ол оҕом ити ырыатын хобби гына сылдьар, Юана. Чабыта салгы Карина Попова туһунан билиһиннэрдэххинэ? Карина Попова удьуор талааннаах дьоннор сыдьааннара. Аха. Кинини буоллаҕына дьиҥэ оҕо эрдэҕинэ ыллаппыта Дьүрүйээнэ ийэтэ. Евдокия Петровна. Аха. Дьүрүйэн эмиэ Элгээйи. Оннук Элгээйи. Ийэтэ учуутал. Ийэтэ учуутал, саха тылын учуутала. Ол бу талаан били кини кружоктаах этэ. Ну талааннаах пай оҕолор диэн оҕо сылдьар диэн кини ыллатан аан дойдунан кэрийтэрэн кини хаҕалаабыт оҕото Карина. Онтон буоллаана кинилэр били дьоннор ырыаларын ыллыыллар бу. Оны репертуар надо диэн миэхэ ыстыбыта кэлин оскуоланы бүтэрэн баран. Ол иһин Кариналыын кэлин үлэлэспитим. Онно ол үлэлэспит ырыаларбыт барыта үрдэлгэ киирэн, ситиһиилээх ырыалар буолаллартан үөрэбит. Бэйэтэ да үөрэн, мин да үөрэбин. Оттон ити Айсена Михаил Кутаналары? Айсена Михаил Кутана Кутана Элгээйиттэн хас километр, отучча километр сытар чугас эп. Оны мин Кутана тахсан маннык ырыа игин үөрэтэлиир этим. Онно аттыбар диэн Миша Миша ди Кутана. Миша аттыбар наһаа эйэҥэлиир этэ, наһаа маннык. Дьэ просто иннибэр кэннибэр наһаа баар буолааччыны барахсан наһаа ымсыырар үһү билиин кэлэн кэпсиирэ наһаа да ымсыырар этим. Домисолькалар ырыаларын бартын билэр этим диир, билигин да билэр. Онтон ити үлэһит буолан Хунтаарга кэлбитигэр алтыстахпытчы. Уонна биһиэхэ ырыа наада диэбитигэр икки ырыа айан биэрбитим. Онтулар бит эмиэ наһаа үчүгдүк ыллыыллар, харизмалаах бай оҕолор, онон оҕолорум диэн ааттыыбын. Оннук. Себутон маны иһэргэ оттон биллэн турар ити бэйэн этэрин курдук домисолька өссө сулусчаана диэтин да? Аан бастакы хараҥаччыларым Сулусчаана диэннэр. Илэр ити элбэхти. Сулусчаана, Мон, Старс деген ыраас ааттаахтар бары бааллар. Смайл. Элбэх байлар ол оҕолор бары бааллар. Ыллыы дьаллар. Домисолька өссө улахан ситиһиилэни этэ быһыылааҕа да олох Россия таһымыгар диэби курдук. Домисолькалар Евровидение бара дьиппит. Российской были национальный отборочный тур диэн ааттаах. Оннук этэ. Аха иккис каналынан киирэммит голосование киирэн хаалбыппыт. Ити хас сыллаах этэ? Ити 2007 сыллаахха. Случайно барбыппыт, случайно киирбиппит. Ол Евровидение консультана Кира Чен диэн чүөчэ күүнэн хысса сылдьан кыттыҥ да кыттыҥ диэбитэ. Оны мин куота сылдьыбытым да бу туох чүөчэтэ хысса сылдьар диибин а. Аттыбар кэргэним ду ким ду баар этэ. Бииргэ бассыбыт чүөчэм онно этэбин ба. Да бу эмээххин тоҕо мин хысса сылдьар айуу да Евровидение кыттыҥ диир. Хайдахта кыттар кыах бу туох диибин. Биһатын конкурска тиийбиппит һэ. Иккиһин ол радио Евровидение биһи айаннаан кэлбэппит. Биһин haa ыһыналаах проездтаахпыт диэн кэпсии атыым һэ. Ону чүөчэм отой хысса дьыбыта. Ойна махтанабын ону. Мин оннуга акаар этим өйдөөбөппүн. Евровидение эрэ туоҕара отой наадыйбакка дьам киирбиппит. Онтон өссө Вережников диэн киһи сылдьыбыта ханнык эрэ конкурска кэлиҥ дииди. Ону хайыбым, он бу дьоннорун аһылаттылар киһини диибин ба. Бана тиим быынан аҥарам. Бу бабушка отой киһиттэн көрдөҕүн ай сылдьар. Пожалуйста, пожалуйста кыттыҥ диир. Ол иһин тылбын биэрэн кэбиспитим. Ладно, видеонан, э били маннык диска хуруйан ыытыахпыт эптин. Тылбын биэрэн кэбиспитим. Аны тылбын бердим, советское воспитание эбэһэт толоробун. Ол иһин ол Москваттан көтөн тиийэн баран түргэн ыгым баай бириэмэҕэ ол домисолкаларбын устан записьтан дискаҕа хайааммыт киһиннэн Москва барар киһи буламмыт ыыппыппыт. Ыыппыппыт, онтон киирэн хаалбыппыт. Онтубут анекдот элбэҕэ ол Евровидение киирбиппит. Онтон били биир дьаадьа саһыдьар диэбитим дьэ. Пусть смеются дети диэҥҥэ кэлиҥ диэбитэ һэ. Ол хаҕана улуус быыбара, улуус баһылыгар быыбар буолла. Онно быыбарга туруммута Алена ким диэн этэй? Умнан кэбистим бырастыы гына. Ол буоллаҕына эһиэхэ туох көмө нааданый, ханна эмит барыаххытын хөп, мин көмөлөһүөм этэ диэтэ. Ол под шумок эптэ быыбарынан туһанаммыт, э давай ол били дьээдьэ ыҥырбыт конкурсугар барыахха пусть смеются дети диэҥҥэ алросалар көтүттүлэр. Бартын уйунаннар Москва сылдьабын, конкурста сылдьабын. Ол ыртахпына звонок кэллэ. Хэп. Оны иккис каналтан эрийбит диэтилэр. Аха, дьэ, умнан кэсиппин Евровидение туһунан ону. Эй, ханна баргыты диэбитин, мы в Якутии диэтим. Тоҕо да хымыялаабыппын баччааҥҥа дылы кэлэ кэмсинэбин онтубуттан хэп. Мы в Якутии диэтим, ону эһиги туохха Евровидениеҕа тугаастыгыт, кастинг ааһаҥҥыт, иккис туохха кэлэҕит турга кэлэҕит онон болана билеккитинин хаһаныларгытын этээриҥ мы вас встретим в аэропорту дииллэр һэ ону болана э биһини көстөр наада таһуох диэтим Москва дьабын боже биһи бэйбит булан тиийиэхпит иһи адрескытын этиҥ диэтим да уонна икки неделяны быһа дьэ ол эрэйигэр ырыттым уже звоннаатахтарына көрсөбүт отой туоххутун этиҥ дииллэр рейскытын көрсүмэҥ биһигини буолла земляктар көрсүөхтэрэ диир что с вами дииллэр һэ хо биһи отой бэйэбит сылдьарбытын сөбүлүүбүт биһи эһигини хайаабаппыт дии сатыыбын һэ оны аттыбар сылдьар аха түбүгүрдүбэппит дии сатыыбын оны аттыбар сылдьар коллегам этэр дайан Москва сылдьабыт билинэн кэбиһии диир хайдах хайдах неделя буолан мы, оказывается, находимся в Москве диэхпиний. Ага. Ага, уже я же сказала, мы в Якутии. Хоннуга оны көрүдьүөстэхпит. Он хуа киирэбит дииллэр ону нэһиилэ нэһиилэ баһаалыста кииримэҥ диэммит. Хоннук албыннаан Москва олоробут бес чагдаҕа землячкабытыгар олоробут ол онтубутун кэтэһэн. Оны бес чагдаттан аяннаан тиийбиппит. Ол гостиницабытыгар биһи бүгүн көтөн кэллибит диэммит. Оны интэриэһинэ дьоннор көтөн кэллигит, көрүһүннэрбэтигит. Оҕо барыта уопсайынан дьоҕурдаах диэн этиэххэ сөп дуо? Онно киһи арыйан эрэ наада диэн этэллэр. Дьэ, сөптөөх оруннаах этии дуо? Мин оҕо барыта дьоҕурдаах дии саныыбын. Эдэр сылдьан хэп, били оҕолор даанайдарын бирэбэккили олороммун боҕо дьоҕураһуох диэммин маннык кынаттыыһыата ыспыт түгэннэрдээх. Эһүктээбитин этэллэр баттыттан кулгааҕын эһүктээбитин. Эһүктээбит диэн баар. Оннук уже туһатаһуох чахчы. Ото оннук оҕолор бааллар да? Оннук оҕо редко баар буолар. Да. Редко баар буолар. Но эрчийдэххэ иһин биир хайдар. Но ритм хуох буоларбат эти ритм ритм хуох буолар. Тетим аха. Оны истибэт киһи үйэтигэр истибэт. Эти вообще көммөт. Композитор Аркадий Самойлов бар этэ, землякпыт, профессиональный композитор. Кинеменник диир этэ ровно. Слух көнөр хэп, слуху көннөрүөххэ били ыллаан, интонирование дииллэр хэп. Онтон ритм хуох буоллаҕына. Били музыканы, фонограмманы истибэт дьоннор бааллар. Хуох буоллаҕа хуох. Туох да кэлэн быыһаабат онон. Да? Аха. Онтон оҕону хайыннарыахха хэп. Соторутааҕыта сюжетке көрбүтүм. Эн тускунан сюжет тускулаана бэлэмнээбит. Онно эн аҕа хаастаа дьону эмиэ эрчийэҕин да хайда онну курдук көрбүтүм дии. Мин буланы кулуупка Дуоланныын иккиэн хормейстердыыбыт. Аха, биир ставканан аҥардаһан. Онно аҕуһун хастаах бабушкалар ансамбльлардаахпын. Оһуор диэн народный коллектив бар, Эрчимэн диэн эр дьоннор бааллар, Кэрэ Куо диэн кыргыттар бааллар, уонна Эйээр диэн орто соҕус саастаах кэрэ аҥардар бааллар. Биэс ансамбльдаахпыт. Эбит. Уонна өссө кэрэчээнэ диэн оҕолор кэннэрэ баар. Отону кеми дьарыктыыр чэпчэки курдук оҕону дуу эбэтэр хаастаах киһини дуу? Оҕону буллаҕа дии. Оҕо тыытыллыбатах оҕус. Аха, оҕону дьарыктыыр ото үчүгэй ото түргэнник ылыналлар. Хаастаах киһи ыарахан буолар ылынан быстыбыт. Хатаатар мин була сложный баарыылары үөрэтэр үөрэтэр эбиппин. Кэлин өйдүүбүн эми били үлэлээн истээн аайы өйдүүгүн. Просто ойон киирэн сразу ман таһымнахпай түөт куоластаах же Туймаада репертуарын үөрэтэ хатыыбын. Хаһан да ыллаабатах дьоннорго. Нахин иннилерин ылабын э. Иннилерин ылан төннөбүн ото ньоҕойдон амма сылдьабын хатыахтарыгар дылы. Онон үчүгэйдик ыллылар. А так хастаах дьоннор куоластарын наһаа үчүгэй. Урукку кэм советскай кэминээҕи ол алаастарым хеп Аҕуон хаастаах бабушкалар куоластара просто үчүгэй. Тоҕотун бэйэм эми хатаһанаабаппын. Диапазоннара диэн ынырык. Төһө баар үөһэ киирэн бара тураллар. Онтон билиҥҥи оҕоҕо оннук отой суох. Тухта. Мария Сергеевна музыканы мелодияны бэйэн эмиэ айаҕын. Аха, айам. Аха, дьэрэ интен карта кэпсии түсэрэ холобур. Ити быйыл холобур мин дьиэ кэргэн ырыата диэн этэ да, Трофимовтар ырыалара. Ити чөй баар эдити, иха, ити эн ырыа. Ити мин ырыам. Ити ырыа авторы булланы мин хоһоон айдым, Аниталаах Дуоланганаан айдым. Манна ырыа тай диэбитигэр айбытым. Төрөтөр оҕону, оҕону тэнитэн, Төлкөҕүт түөрэҕэ, түөрэҕэ түстэннин, Урууну аймаҕы тэнэтэн, Уостубат уйгуну олохтон тапталы таптал тапталы тапталы талы кутатын төлөлүттэн саҕыллан эркэйилэх дьиэ кэргэн эҕэрдэннэн уруйдан тапталы тапталы талы кутатын төлөлүттэн саҕыллан Эркээйилээх дьиэ кэргэн эҕэрдэннэн уруйдаан. Отон наһаа оннук айарын улахамма композиторин буолбатахпын иһэ. Аха оннук наһаа просто айабын дии кэпсэммэппин эрээри айыхпын баарабын хеп оҕордехпиттэн айабын. Уонна особенно бу кэлин арычча хололонон бараммын били наһаа айыахпын баҕарар буоллум. Олордум айан Ошо бу кэнники айарыҥ элбээтэ. Айарым элбээтэ аха. Кэлин кэлин элбээтэ. Ону туох син быһаарыахын сөбүй туохтан дии саныыгыный? Наһаа үчүгэй кииттэнним хеп. Дьиэбэр хололоох паай боллум. Бартын дьиэбэр аһылыкпын астыыр, дьиэм барта хомуллан турар. Инньэ гынан буоллаана киэһэ өттүгэр хололоохпун. Чү бати барым барта. Оҕолорум улааттылар, били улахан проблема суох курдук ол иһин сололономмун ырайар болдум. Чөчүтүгэр ити дьиэ кэргэнин кыратык туһунан сэгеппитчэттэн үчүдү билиһиннэр эрэ. Кэргэниҥ, оҕолорун, сиэннэрин туһунан. Кэргэним кулууп директора. Чөчөнү олох С утра до вечера хассардыттан киэһээҥҥэ дылы бииргэ үлэлиибит. Мин музыкальный школам кулууп таһыгар турар. Ойон киирэн кулуупка ол доламмынан үлэлиибит. Кэргэним директор, аттыбар сылдьар. Били хара фронт үлэһитэ, көстүбэт фронт үлэһитэ дииллэр бит да оннук. Оччолох чахчы биир салгыннан тыына сылдьар кэргэҥҥинэн. Биир салгыннан тыынабыт. Биир үлэ, биир дьиэ кэргэн. Хороҕор маннык аһыы олороммут үлэбит туһуттан этиһэн киирэн барыахпытын сөп. Оннук эмиэ буолааччы. Ону хатаатар аһыы олорон үлэбитин кэпсэтимиэххэ дэһэбит. Суох иһин биир өйдөөбүппүтүн биир үлэбит туһунан кэпсэтэ олорорбут. Оннук 35 сыл буола үлэлээбитим, кини вообще төрдүнтэн тахс 45 сыл буолла быһылаа үлэлээбитэ. Мииттэн 10 сыл аҕа. Хас оҕолордооххутуй? Үс оҕолоохпут. Улааттылар оҕолор. Улааттылар. Улахан кыз английскай тыл учуутала. Орто улахан уол МВД үлэһитэ, кыра уол ол кулууптуур художниктыыр. Ол кыра уол кэргэнинэн олорбуттара биһиэхэ. Уонна ол үчүгэй киһитэхпин диибин дии. Ол кини баар буолан ырыайан хаалаатым. Бэйэтэ да билбэт маны иһиттэҕинэ соһуйара буолуо. Ансамбллар ырыһыттара наһаа поддержкалыыллар, сөбүлүүллэр. Бу быйылгы үрдэлгэ, холобур, быйылгы үрдэлгэ улахан аҥардар хунтаабыттар. Дьикти дии, туола элбэх сунтаары диэн. Аҥардас онтон эн хастаҕына үөрэнээччим бааллар. Онтон түөт. Дии. Атуата үлэн түмүгэ буолар була иэнэ эмиэ. Үлэм түмүгэ диэн үөрэбин аха испэр сэмэйдик. Наада киһиргэ де киһиргэ буолбатарбын. Үөрэбин испэр. Үчүгэй ди. Ото бу быйылгы айар үлэҥ 35 сылын дьэ улахан Дьокуускай куорат киин түһүлгэтигэр бэлиэтээри сылдьаҕын. Кулаковскай киинигэр. Дьэ. Бу олунньу онус күнүгэр бэлиэтээри долгуйа сылдьабыт. Долгуйабын, конечно. Наһаа элбэх концерты тэрийэн-тэрийэн кэлбитим, бэйэбэр тиийэн кэлэн. Кэллэ улаҕатын буолар. Аха, кэллэҕинэ отой иҥас куттаммыт санаалар. Туохтан ылабын диye күлүп болар да. Эрэри барта дьон иннинэн, барта шөй курдук түтүтү. Дьон эрэ кэлиэн наада концертпытыгар. Уонча ансамбль кыттар. Уон ансамблы хомуйдум бу по республика үрдүнэн тарҕаммыт оҕолорбун. Тоҕо диэтэххэ миэхэ наһаа үчүгдүк ыллаабыт оҕолорум элбэхтэр биллибэккэ көстүбэккэ хаалбыт. Миигин ол дуоланнаах, домисолькалаах, юаналаах эрэ дии саныыллар. Наһаа үчүгэй ырыат уолаттар бааллар. Ise уоланнар дын эме дьартаммыт име уоланнар диэн манна саҥа ырыаҕа скрипичный күлүүс ылбыттара. Ылан турардаахтар. Аха, онон элбэх паайлар манна үчүгэй оҕолорум. Ансамблынан ыадьабын дии, куоласка арааһынан. Хоннук элбэх ба уонча ансамбльдаахпын. Холорум бары кыттыахтара. Оҕолорум кэлэн кыттыахтара. Оҕо, оҕо ансамбльдаахпыт. Коллегабынан Ульяна Егорова диэн хореографтаахпын. Мин оҕолорум бары уонна туран эраллаабаттар дии, өйдөөн көрөргүт буола эбэһээт, хамсаныыбыт, гынабыт, үҥкүүлээхпит. Кыттыахтара уонна ырыа куттаах табаарыстарым. Сибаар. Муннуттан, ойоҕоспуттан, хэбилээбэппин, ойоҕоспуттан көрөбүн бэйэбин. Тоҕо? Онтон аһамын атын баайы. Ол оҕор дахытан комплекс баара да эбит Комплекс буолла дии. Оҕор дахпына хеп миин көрбүт дьоннор туох дииллэрэ буолла дии ханыгын. Наа улахан. Айыбын. Туойлаах улаханый да. Мама барин тилля. Да туойлаах улахан оҕолооххунуй. Олин вообще ынырык пай страшный бын диэн. Годзилла курдукпун диэн ханыр Ото үрдүгүн хаһай бу чахчы мииттен олох Метр хеттон төп. Ити. Ото үчүгэй дьэ. Ото нормальный наһаа Годзилла ботахпын. Ото бу Годзилла ботаттан хахаҕа олох мааны уҥуох иҥиэх буоллаҕа. Дьиҥэ оннук буоллаа дьи. Уһун уҥуохтаах үчүгэй буоллаа дьи. Долодо улахан дьахтар. Оҕо эрдэххинэ инник дьииллэрэ буоллаана били маннык гына ол иһин нүксүгүрбүн игин маннык кытчыыха тыыр этим эп. Уонна мин манна бу передача айын кэлиэхпин отой баҕарбаппын эп. Сахан хаалыахпын баҕарабын. Мани вниманиеттан наһаа куттанабын. Мин иһин манна диэн эттэххэ этэбин. Бастакын көрдүм эттэн. Вот. Кырдьык улаханнык көстүбэт эбиккин. Отой сааһы куруук сааһы дьиэхпин баҕарар сааһы дьэр киһибин. Ону дуолан хетен деллеритен ааллабат да массыынатынан игин отой манаан туран хуо дуолан ханна да хуллубаппын дьиэ тааппын хоох уһуллаҕын дии дии передачалары кэпсэтэн бу олоробун кэлэн. Сен аха шүит. Хоннук болла оҕордехпиттен закомплексованность бар. Киһи барта улахангын дии тахтарына отой ынырык паайбын дии ханыгын ба. Аны мамам барахсан били үөрэҕэ хуох биир да кылаас үөрэҕэ хуох тулаяк. Оны миин харыстаан этэр этэ. Ийэм барахсан наһаа да куһаан дьүһүннээх. О, хадьан үчүө бай этэ, кукула курдук этэ. Улам-улам эбисиэни курдук буолан. Диэн харыстаан хаҥарар эбит, э? Оны мин оҕо итэҕэйэр буолла дьону. Ой, наанырык пыын дии ханыыр этим. Оҕо мунна наһаа улахан, оо, дьэ эҥдиир этэ. Ото билин оҕолорун эйиин батан эмиэ улахан уҥуохтаах иҥиэхтээх дьоннор. Бары мин хагалар. Оны этэбин мин. Уһун куһаҕан да куһаҕан дии били маннык установкаланаммын уһаабатахтар быһылаах. Бэһэ ол бын кытта тэҥнэһэбинэ. Тоҕо мин мин эрэ хаҕаҕыный, эн мииттэн вообще маннык буолуохтаах этим диибин. Онтон таахта мин наһаа уһун киһи куһаҕан диэн мин установкалааппын быһылаах. Ото аҕалара төһүн уохтааҕай? Мииттэн 10 сантиметр кыра. Ааха. Хаха хаха курдук. Уон ылаҕа. Инниктен күлэр бэйэтэ. Уонна барыта улахан өһөбүлүүбүн диир кини. Улахан бадьэлэхпит. Улахан бааһыр остуоллаахпыт. Уп улахан телевизордаахпыт. Барыта улахан. Баһаалыста нормальный теплицата тутуҥ диэппин наһаа улахан мин слон диэтин курдук тиийин. Оп улахан теплицалаахпыт. Барыта улахан дикинээнэ оннук. Оны энниктиир. Кыра уҥуохтаах киһи улахан эһэ бүлүүр буолар диир. Онно барыта улахан гынар. Түбэтчи Оп улахан тиэргэннээхпит. Оҕолорун оҕолору бэйэн төрүккүн билэр буоллахтара дии. Хеп дьэ бу Арменияттан силистээхтэрин. Ону кинилэр интириэһиргээбэттэр да билиэхтэрин баҕарбаттар да ол дойду диэки күүлэйди барыахтарын баҕарбаттар да. Дьэ суох. Оны дьикти баай оҕолор. Ыллыахтарын тойуохтарын эмиэ баҕарбаттар. Дьикти эбит дьик. Аны күспүнэн фортепиано үөрэппитим үһүөннэри. Ытыы-ытыы үөрэммиттэрэ. Он дьарыктыыбын ба. Мин вообще мөхпөппүн, хаҥарбаппын, просто хайыыбын оны. Бастаан кыра уол ытыыр, ытыы-ытыы тахсар залтан. Ола ола оонньуон баҕарбат. Отой баҕарбаттар. Онтон Сережка ытыы-ытыы тахсар, онтон Аленка ытыы-ытыы тахсар, оны папа көрө сатаан баран. Да, вообще үөрэммэтиннэр, туох үлүгэрэ да ытыы-ытыы үөрэнэр диэн диэбиттээх. Ону күспүнэн үөрэттэрбитим. Билигин үөрэммиппит үчүгэй эбит. Тоҕо да тыырбыт эбитэ буолла дииллэр. Специально образовательный тур диэҥҥэ Корея оҕолорун хайдах дьарыктыыллар диэн көрө. Уонна кэлэн баран кэпсиһэ тыыбыын төрөппүттэргэ. Онно оҕолоругар внимание наһаа уураллар. Специально музыкальный школа үөрэттэрэр да хылга ол хаҕана хылга хаччытынан 600 тыһынчан төлүүллэр эбит. Аны ынырк пайтуох ынырк диэн тыл туттуман дииллэр эрэ. Уочарат. Аны кыайан конкурстаан киирбэтэх оҕо уочартыыр эбит. Бу оҕолор уурайалларын кэтэһэллэр. Үстэ заданиетын толорбокко кэллэҕинэ бу оҕону үүрэн кэбиһэллэр. Ол оннугар били уочараттаан турбут оҕо киирэр. Ол иһин оҕолорун үүрдэримээри бу фортепиано кылааһыгар үөрэнэр оҕо төрөппүтэ репетитор нанимайдыыр эбит. Аны репетитор дьарыктыыр дьиэтигэр бу оҕону. Ол иһин ол бэлэмнээн баран аны кэлэн ол педагогка көрдөрөр. Биһиэхэ хайдах үөрэнэллэрин билэҕин да фортепианоҕа? Суох буолла. Ыыталлар оҕолорун фортепиано кылааһар үөрэттэрэ, онон хайыһан да көрбөттөр. Хайдах үөрэнэр, тугу Тугу үөрэнэр биллибэт дии. Эти хатыыбын хеп иһи оҕолоргутун ирдээн аны оҕолоргут дьарыктамматтар диэтэххэ холото хуохтар. Ол сайынан үөрэх системата хайдах эрэ буолла. Дьиксинэ сылдьабын мин. Наһаа нагрузкалылар оҕолору. Алта алта уруок үөрэнэллэр. Онтон эбиэтте ама кэлэн дальше үөрэнэллэр. Хол же школа, хол же хирей. Оҕо буолла локацията уларыйбат. Уларыйан мин хырайбын көрө түһүөхтээхтэр диибин. Атын школаға кэлиэхтээхтэр, маны хергехсийэ түһүөхтээхтэр диибин. Биир кэм оҕолорбутун маннык үөрэттэ үөрэп буолан мин улахан профессордар тахсыбыттарын да көрбөппүн. Уһулуччу биһиттэн өйдөөх оҕолор баалларын да көрбөппүн. Биһин дьон буола сылдьабыт тидиэн колулуубун. Барсыы аҥаран бул. Эмтеми оруннаах курдук. Аны спордунан дьарыктанар бириэмэлэрэ суох. Искусствонан. Өтөбүн ол искусство школтары үөрэнэр оҕо нэһиилэ холо буолан дьэ ыксыы олорор. Мин оскуола бар туара буолуохтаах диэн. Аны туран учууталлар хеп элбэх учууталлар өһүргэтэрим буола билигин. Школаны кружок диэн араарбаттар. Кружок уонна эбии үөрэхтээн школата диэни разницатын араарбаттар. Кружок үөһэ туталлар. Школа диэн школа буолла дии эбии үөрэхтээн школата программалаах биир оҕо хаста предметкэ үөрэнэр свидетельство биэрэҕин хаста сыл үөрэнэҕин. Кружок диэн приступ курдук ба. Баҕар бүгүн үөрэтиэм баҕар суох. Туох да программа улахан суох. Просто Онно дьэ пластилин кружога искусство школатыттан үөһэ турар. Хитин өйдөөбөттөрүттэн оо наһаа хомойобун даҕаны, дьиксинэбин даҕаны. Ол иһин кэлин отой улахан спад барда. Хити домисолькалар курдук оҕолор хуохтар. Ти билигин ол кэрэчээнэ диэн кыргыттарбытын дьарыктыы хатыыбыт, көрүөхпүт хайдах буолар. Ол аттан дьарыктанаргытыгар бириэмэ тиийбэт курдук. Бириэмэ суох. Оҕо оскуолаттан бириэмэ буолан эбии үөрэхтээһиннэн дьарыктаммат буолла. Мария Сергеевна, оттон бу музыка эйгэтигэр уопсайынан аһа иитиллибит оҕо иһин биир кини музыкант да буолбатар, уопсайынан киһи личность буларыгар иһин биир оттон өҥөлөөҕө булуу дии. Наһаа үчүгэй вопрос. Отой точно оннук. Бу искусствонан дьарыктаммыт оҕо отой үчүгэй дьоннор тахсаллар. Бары. Эбэһээт үөрэхтээх буолаллар, тардыһыылаах буолаллар сырдыкка. Уонна дьоҥҥо сыһыаннара, били элбэх ири көрбүт, элбэх иринэн тэлэһийэ сылдьыбыт киһи даҕаны көрүү-тэстиитэ атын буолар буоллаа дии. Ол да мисолька аллаабыт оҕом Дубайга олорор дии. Инник чир элбэх ири көрөммүн, мин уже хайдаммын Дубайга үлэлии олоробун диир. Дубайга үлэлиир. Америкаҕа үлэлии олорор кыс баар, улахан компания үлэлиир. Ону компания атын эти маннык туохха реклама оруйукпун деп хуох нельзя бит. Ага. Просто олорор куораппын уонна маннык тэрилтэ маатын э маннык уопсай атын этте. Эйиэхэ ол уһуйааччыга, учууталга үрдээх оттон искер үөрэр буоллаҕын дии. Оҕолорун силиһилэнэн ороллорто. Испэр үөрэбин уонна увереннайбын бу маннык дьарыктаммыт оҕо чахчы үчүгэй киһи буолар диэн. Солото суох, тебе биир кэм били бириэмэтин нарды үөрэнэр онно оннук оҕо. Израильга үлэлии олорор оҕолоохпун. Уоннаттан манна даҕаны хаха хиригэр эмиэ бары ситиһиилээх оҕолор. Сеп, дьэ наһаа үчүгэй. Мунуттан бэйэн баҕа санаан тугуй? Дьоннор күлэ дии бараллар дии, муораҕа гин. От эннигиин баҕарбаппын, оннук маннык экскурсияйын ютубка да көрүөхпүн эп. Наһаа үчүгэй концерттарга сылдьыахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй звуктаах улахан мировой звездалар концерттарыгар Димаш концерыгар сылдьыахпын баҕарабын. Ма быйыл хайыһата димэ. Турун хаҥа дьылла кэнтэн турун туга тахса графига тахса илик. Тахса илик. Ол иннинэ Казахстаҥҥа буолбутун билбэккэ хаалбыппын. Билин биллэхин ола бара Барабын. Белем олоро. Мин билигин уже бэһэн беспин толлум. Уже билетим тухтаах. Субсидиялаах билеттээхпин. Чэпчэтиилээх. Чэпчэтиилээх билеттээхпин диибин. Онно мин билигин уже хааһыран бараммын. Оҕолорум бары үлэһит буоллулар. Мин концерттары кэриэхпин баарым. Үчүгэй концерттар. Дьоннук баҕа санаалаахпын. Аннык наһаа үчүгэй. Сен баҕа санааларыҥ туоллуннар. Махта. Уонна куруук маннык дьэ бастыгы көрсүһүүттэн били киһини быһаараҕан дииллэр дьэ онноор 5 мүнүүтэ иһигэр диэн. Мин эйииттэн ол үчүгэй санаалаах хаалан эрэбин. Наһаа сырдык, элэккэй, сайаҕас киһи дьэ бу Сунтаар Элгээйитигэр үлэлии-хамсыы сылдьар бүгүн билсэммин олуһун диэн үөрдүм. Махтанабын. Онон Мария Сергеевна инникитин даҕаны бу билбэтим оттон бэйэм хайдах былаанныырын хэп да баҕар кырдьык ол гынан баран хайна да быһырыттаргын бу ыччаты оҕолору кэрэҕэ сырдыкка угуйа сылдьаргар үөрдэ сылдьаргар баҕарабыт. Махтанабын. Эһиги мен ыран манна передачаҕытыгар кэпсэппикитигэр улахан махтал бириэмэ булан. Махтал атта биһиги мэлдьи бэлэммит биһиэхэ бу сэһэн сире биириигэ талааннаах дьону үлэлэринэн хамнастарынан билиэтэммит дьону үөрэ-көтө көрсөбүт. Махтал булуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сэһэн сире биэриигэ ыалдьыттаата. Сунтаар улууһун Элгээтиттэн элбэх оҕону ырыаҕа, тойукка угуйбут, уһуйбут, дьарыктаабыт музыкант, педагог, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Сергеевна Семенова. Болҕомтоҕо тиийин ис сүрэхпиттэн махтанан уонна кэлэр сэһэн сирэ биэриигэ эһигини күүтэ кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.